Resopa temmangingireng namalomo nalitei pammase dewata. Naiyana seddi warekkada sitinaja adecengeng nalolongengngi panrita patung ulu jonga riasengnge Herul, iyanaritu jemma monroe ri Kelurahan Ujung Baru, Kecamatan Ujung, Kota Parepare. 15 taung ettana mattunru-tunru ri laleng mancaji panrita pakkebbu patung ulu jonga, nagangkanna patung naebbu'e saliwenna marisseng ri laleng panuanna Parepare, namarissengngto lettu ri Pulau Jawa. Paimeng, naiya pakkakkasa'na pakkewe temmawatattona. Piso nagaragajimi, naweddinni jaji ebbureng patung ulu jongana. Punnai aju pura pake mancaji modala lao ri alena Herul, nagangkanna pura mebbu'ni 300 patung ulu jonga. Paimeng, naiya tasseddie patung riebbu'i ri laleng limangessoe, rekko madising-dising moi. Kalau yang saya lakukan di pekerjaan ini sudah hampir 15 tahun. 15 tahun, Pak, ya? Ini istilahnya, kalau saya punya ilmu ini, artinya saya terapkan sendiri. Oh, terapkan sendiri, Pak, deh. Dari umur berapa biasa kita belajar ini? Saya, kalau saya, maksudnya, memang dari kecil memang sudah ada bakat seni. Oh, sudah bakat. Nah, jadi sekarang yang tadinya tanduk ini cuman dari teman-teman saja tuh, akhirnya sekarang sudah meluas ke keluar begitu. Keluar, Pak, ya. Bahkan sudah sampai ke Surabaya orang kirim saya punya. Iya. Kalimantan malah ada yang ke Bone apa. Terus sudah lama ini sudah berapa banyak, Pak, yang dibikin ini? Oh, sudah kurang lebih 300-an. 300-an, Pak, iya. Oh, iya. Kalau bahan-bahannya sendiri terbuat dari apa sih, Pak? Ini bahan-bahan kayu, kayu bekas begitu, ya? Kayu bekas. Kayu. Selain kayu apa lagi, Pak? Iya, itu. Cuman itu yang bahan pokoknya. Kayu, kayu, kayu. Oh, cara pembuatannya bagaimana, Pak? Apa Sistem manual. Sistem manual, Pak, di modalnya begitu ya. Berapa lama biasanya itu kalau satu tanduk? Kurang lebih 1 minggu lah. 1 minggu sudah jadi itu, Pak. Kalau kondisi badan lagi fit, kadang 5 hari. Naiya amaccangenna mebbu patung ulu jonga, nassabari amaccangenna mappammula ri wettu baiccu'na.